Allahu Akbar. Nah, banyak gawian sunat sudah kita gawi tadi. Cuma tiga haja yang rukun. Pertama berdirinya, kedua berniatnya, ketiga takbiratul ihramnya. Yang penting waktu membaca Allahu Akbar itu talinga kita jangan kada mendangar. Nah, rukun yang keempat sembahyang setelah nang kaini, nah, mata jangan kabasujutan dan kepala batunduk sedikit, kaya alif bungkuk begitu. Nah, sebab bila kada batunduk, ngalih sedikit loh. Kan jangan ke situ. Oh, ini ngalih loh, baik batunduk sedikit nah, tanyaman sedikit fokus matanya. Nah, hanyar membaca apa, doa iftitah. Doa iftitah Allahu Akbar kabira sunat hukumnya. Baca nintu, baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, sunat jua. Yang wajibnya mulai bismillahirrahmanirrahim sampai waladdallin. Nah, yang disebut Fatihah. Jadi Fatihah itu mulai bismillahirrahmanirrahim sampai waladdallin. Aminnya pang sunat. Maka rukun keempat dalam sembahyang tadi membaca surah Fatihah. Tapi sunat sebelum baca surah Fatihah, doa iftitah. A'udzubillah, sunat. Jangan a'udzubillah itu wajib dipadahakan. Nah, jadi dari bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, in, ya, waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Hanyar amin. Rabbighfirli wa liwalidayya itu sunat jua hukumnya. Dalam kitab Syarah Sittin ada tuh. Nah, yang wajibnya tujuh ayat tadi. Cara membaca Fatihahnya itu satu-satu. Fatihah, bismillah, alhamdulillah, satu-satu. Mun handak bawasal, bawasal itu tiba sambung. Nah, ada caranya. Bismillahirrahmanirrahim. Satu. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Dua. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tiga. Ihdinas, nah, ini tapanjang, tarik napas dulu. Kena tamandak di tengah jalan. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, jadi mulai ihdinas siratal itu satu napas di situ. Mun handak bawasal, kaya itu caranya. Tapi supaya nyaman satu-satu gin, ya kalo. Karena Fatihah itu bila kita kada terbiasa bawasal, bisa salah cara mewasalnya, cara menyambungnya kena. Baik, bismillahirrahmanirrahim, bahinak. Alhamdulillahirabbil alamin, bahinak. Jangan kada bahinak. Cuma jangan ja bahinak tuh dua kali, sekali aja bahinaknya. Jangan sampai dua kali, mun sampai dua kali bahinak, ulangi pian dari bismillah, biasa. Kada boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, kada sah lagi Fatihahnya tuh, biasa pulang mulai bismillah. Karena termasuk mendiamkan ngarannya, termasuk kada menyambung. Nah, itu. Jadi senapas-senapas aja nih tuh. Jelas itulah. Nah, Fatihah hukumnya wajib. Kenapa? Termasuk rukun. Rukun yang keberapa? Yang keempat. Tuntung amin. A-nya yang lebih panjang daripada minnya. Amin. Nah, jangan tepaling. Amin, panjang min. A-nya yang lebih panjang. Minnya biasa aja, santai aja. Nah, amin imam dan amin makmum baimbai mun bajamaah. Supaya taimbai ya tadi. Waladdallin. Imam banapas, waktu imam banapas tadi kita baca Rabbighfirli waliwalidayya, taimbai langsung. Nah, itu. Nah, imbah nitu hanyar membaca surah. Membaca surah hukumnya sunat. Membaca surah bukan membaca ayat, ya, perhatikan benar. Bila kita membaca ayat, bisa kada tuntung sasurahan. Belum sempurna pahala. Kalau kita membaca ayat, bisa kada tuntung. Kalau kita membaca surah, sasurahan tuntungakan. Supaya tuntung sasurahan, pilih yang handap. Kalau kita memilih surah Al-Baqarah, kada tuntung sasurahan. Ya, kalau kan sunat itu membaca surah, bukan membaca ayat. Penting banar nih kan, silakan baca kitab-kitab tuh, nah, baca surah sunat. Nah, jadi dari Bismillahirrahmanirrahim. Misalnya surah napa supaya tuntung sasurahan, pilih yang handap. Nah, surah Al-Ikhlas, surah Al-Kafirun, surah, banyak surah-surah yang nyentuh supaya sempurna, kisahnya itu sempurna. Kalau kita hanya membaca ayat, kisah kada sempurna karena kada sasurahan. Itu penting banar kita tahu nih, Pipi, hati-hati banar nih. Ini yang tradisi orang bahari nih yang banyak-banyak hilang. Nah, jangan kita mencari-cari ayat. Oh, dicari Al-Baqarah, cari terserah mana aja. Kada tahu, yang kada tahu-tahu kisahnya, napa kisahnya. Mun kita ada mengerti kisahnya, ngalih ini pada ada lagi sambungan-sambungannya, ya Allah. Nah, waladdallin. Langsung aja baca ayat. Ayat yang mana kita kada tahu, kita kada hafal Quran jua, ya Allah. Misal, tiga ayat dibaca, kada tuntung sasurahan, kada afdal tuh. Walaupun ini sunat, kada afdal. Apalagi menjadi imam, kada afdal. Menggawi kada afdal, jangan. Kalau kita jadi imam. Nah, kenapa? Kada tuntung pandir, langsung ruku sakalinya. Hau, hau, jar malaikat, kenapa pandir kada tuntung ini? Kada tuntung pandir, ini tuntungan pandir dulu. Nah, supaya tuntung pandir, kisah, ya sasurah aja kita. Tapi tadi jangan pilih yang surah Al-Baqarah kepanjangan, surah Al-Imran kepanjangan. Makanya orang bahari itu surah-surah pendek ya. Nah, tuntung kisah Al-Kafirun, tuntung kisah sasurahan. Nah, itu maksudnya tuh, supaya jangan pagat kisah aja kita. Imbah tuntung surah tadi, nah, baca surah hukumnya sunat. Ya lah. Anggap kita sembahyang sorangan nih, lalu ruku. Nah, ruku nitu, gerakan rukunya nintu nah yang wajib, sampai rukunya dengan tumaninah itu yang wajib. Baca Allahu Akbarnya handak ruku sunat. Nah, bacaannya waktu ruku, subhana rabbiyal azim wa bihamdih, sunat. Yang wajib ini apa? Gerakan ruku dengan tumaninahnya tuh nah yang wajib. Jadi waktu Allah, lah nih, gue melajang. Nah, tangan nang kaini nah. Nah. Ini ruku nah, tangan ini nah. Nang kaini pang, boleh haja jua. Tapi kada mutabaah kita dengan Rasulullah nang ini. Nah. Aku kaini haja nah aja. Silahkan, nah, kada apa jua. Cuma kita kada talihati Nabi nah, ini kan kelihatan Rasulullah akhlak sidin gitu nah. Nah, ini tangannya sebelah menyebelah. Nah, itu. Lalu ini kurang lebih aja, kada usah yang pina di pas ada ya gugur kada hintalu aja, ya maksudnya gugur kada hintalunya aja. Kurang lebih aja di sini nah, bilanya bujur-bujur kayak ini, metu katiaknya dibuka kalau laki-laki, kalau bini-bini katiaknya dikentuk ini, itu insya Allah rata aja belakang tuh lawan gulu tuh. Nah, ini. Nah, yang wajib itu yang mana? Nih yang rukuknya ini nah, badiam satumat, sekadar kita membaca subhanallah itu yang wajib. Bah badiam satumat, subhanallah aja kita. Ukurannya bukan subhanallah dibaca, kada, cuma selama itu ini badiamnya itu yang wajib. Yang disebut tumakninah ngarannya. Arti tumakninah ini badiam satumat. Salawas apa? Salawas kita membaca subhanallah. Ada jua badiam tapi bergerak, lain tuh. Nah, kan badiam nih tapi nah aja. Bergerak ngarannya, belum tumakninah lagi. Arti tumakninah tuh gerakan yang terdahulu tuh sunyi, kada kelihatan. Diam lalu sekadar mengucap subhanallah. Allahu Akbar. Nah, ya lah. Diam. Nah, supaya tumakninah tu bujur, makanya di situ disunatakan membaca subhana rabbiyal azim wa bihamdi sakali atau tiga kali atau tujuh atau 15 mun saurangan. Kita bila berjamaah tiga aja. Bila berjamaah. Mun satu jangan jua. Pokoknya ada yang masbuk di belakang ya Allah. Mun satu. Nah, aja kada sampat sama aku nah aja. Nah, ya. Nah, itu ruku sudah ya kalau. Nah, ruku ini hukumnya wajib. Yang mana yang wajibnya? Rukunya dan badiam satumatnya itu yang wajib. Jelas ya lah. Nah, berapa sudah yang wajib rukun nih? Lima loh kok. Nah, lima wajib hafal nih. Lalu bangkit dari ruku yang disebut i'tidal. Ini pun hukumnya wajib. Nah, bangkit ini, nah, ini kan ruku nah. Lalu bangkit dari ruku. Berdiri satumat, jangan bergerak lalu-lalu, diam, hening, sekadar diamnya tadi seukuran membaca subhanallah. Itu wajib tuh. Bahasa Arabnya i'tidal ngarannya. Alah. Sami'allahu liman hamidah. Kita kan situ baca Rabbana walakal hamdu, ya Allah, atau Rabbana lakal hamdu. Mil'us samawat itu yang panjang, Rabbana lakal hamdu gitu. Nah, sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu. Nah, jangan bagarak lalu dulu. Salawas apa jangan bagarak, diam. Nah, salawas sekadar kita mengucap subhanallah. Yang mana yang ngaran rukun yang wajib tadi? I'tidal tadi nah. Nah, nah, bagarak ini nah. Badiam setumat, wajib tuh. Mun membaca sami Allahnya pang sunat aja. Nah, berapa sudah? Enam. I'tidal nih. Nah, i'tidal jangan terlalu lawas. Nyaman nih badiri lih, jauh lawas-lawas. Lawas sampai lawasnya melebihi kita baca surah Fatihah, batal sembahyang. Nah, jadi imbah berdiri yang kayak ini, yang disebut i'tidal tadi. Anam sudah lah. Nah, jangan bagarak. Yang biasanya pian bisa bagarak. Nah, ya kalau tangan ini, sami Allahu liman hamidah. Nah, supaya jangan bagarak, nah, dikitakan. Yang mengangkat tangan kayak ini pang yang sami Allahu liman hamid, yang tangan mengangkat tangan ini nah. Ini disunatkan ketika kita bangkit dari tasyahud awal aja. Waktu kita membaca tasyahud awal, bila hendak berdirinya, sunat tangan kayak ini. Bila waktu kada dibaca tasyahud awal, jangan kayak ini tangan. Kada boleh, karena kada disunahakan. Nah, setelah i'tidal, berapa sudah dong i'tidal nih? Anam lah. Anam ini wajib hafal nih, i'tidal sudah rukun ngarannya nih. Nah, rukun yang ketujuh sujud. Dua kali sujud. Nah, turun sujud ini pamulaan yang menyentuh lantai ini, lintuhut dulu nih yang muktamadnya lah. Nah.